Salut, bienvenue sur Diamotors. Je m'appelle Diamoré. J'espère que vous allez bien dans ces moments difficiles de confinement et votre famille aussi. J'ai envie de vous parler des 5 meilleurs moteurs 4 cylindres au monde. Les critères que j'ai sélectionnés, déjà la performance, la fiabilité et aussi le bruit. Le bruit est super important pour une voiture sportive. Ça fait partie de la personnalité du moteur. Je vais vous mettre mes 5 meilleurs moteurs 4 cylindres atmosphériques. Commençons avec le numéro 5, la Renault Clio 3R. La Clio 3 RS a un moteur de 200 chevaux avec son moteur 4 cylindres de 2 litres. Ils ont réussi à extraire 200 chevaux, soit 100 chevaux par litre, ce qui est énorme, que les meilleurs motoristes arrivent à faire. Honda, Ferrari, BMW sont les seuls à sortir des rendements de ce type. 100 chevaux par litre. Ce qui est important, comme je disais, c'était le bruit. Et le bruit de ce 4 cylindres de cette Renault est vraiment sympa. Numéro 4, je mets le moteur, le 4AGE de chez Toyota. C'est le moteur développé pour Toyota par Yamaha dans les années 80. C'est un double Abracam 4 cylindres de 1,6 litre, une carrière extraordinaire. Aussi sa particularité, c'est un moteur qui a été préparé à toutes les sauces. Turbo, compresseur, ce moteur a été une vraie base pour plusieurs swaps et de préparation moteur de course. Ce moteur est fiable, performant et a un bruit vraiment extraordinaire, surtout quand on le met avec des papillons. Écoutez-moi ça, c'est pas kiffant. Numéro 3, le moteur S14 de la BMW M3 E30. Le fameux moteur S14 de la BMW M3 E30. Ce 4 cylindres de 2 litres 3 de cylindrée qui développe 200 chevaux dans la fin des années 80, début des années 90 a été fait à partir du moteur de la 1M qui était un V8 qui a été coupé en deux par l'équipe de BMW Motorsport pour pouvoir aligner pour les courses de DTM en Allemagne. Ce moteur, pour la première M3 qui a donné l'essence à cette voiture mythique, donne un caractère moteur et un bruit extraordinaire. Avec des préparations avoisinant les 300 chevaux, vous avez des bruits. Écoutez-moi ça, c'est une dinguerie sans nom. Numéro 2, le moteur de la Honda Civic Type R EP3. Le moteur de la Civic EP3 est appelé le K20. C'est un moteur de 4 cylindres de 2 litres de cylindrée qui offre 200 chevaux, dont un rendement de 100 chevaux par litre. Ce moteur a la particularité de monter jusqu'à 8000 voire plus de 8000 tours minute. Dans l'industrie automobile, il n'y a que Honda qui arrive à sortir des 4 cylindres avec des régimes aussi hauts. Non seulement il est fiable, il est performant, mais lui aussi, il offre un bruit extraordinaire.
titre de ce moteur, VTEC. C'est un acronyme qui veut dire Variable Valve Timing and Electronic Control, inauguré par un ingénieur japonais, Kenichi Nogahiro. Ces 4 lettres ont donné les lettres de noblesse au moteur Honda en général. Tout le monde connaît VTEC. Power. Et le numéro 1, number 1, le fameux moteur F20 de la Honda S2000. Oui, c'est un moteur de chez Honda, donc il y a le fameux VTEC, mais là, poussé à son max. Un moteur 4 cylindres de 2 litres qui fait 240 chevaux. Annoncé. La plupart disent qu'il fait plutôt 220 chevaux avec un 2 litres atmosphérique qui monte à 9000 tours minute. Comme une moto, bordel. C'est incroyable. C'est une prouesse d'ingénierie d'arriver à ces valeurs-là. C'est vraiment ouf. Et en plus, il est fiable. Des moteurs comme ça, on n'en trouve plus. Et c'est pour ça que je l'ai mis sans hésiter. Numéro 1 de mes 5 meilleurs moteurs Atmo 4 cylindres. Maintenant, à ton tour de trouver 5 moteurs 4 cylindres Atmo et de nominer aussi 5 personnes qui vont donner les 5 moteurs. Moi, mes 5 nominés sont Joe Lenné, Hugo Siet, Neo Monkey, Roy Parker et Bruno Guilmard. Je suis sûr qu'il va me trouver 5 moteurs qui sortent de l'ordinaire. À vous de jouer dans les commentaires de la chaîne YouTube et je vous dis à très bientôt à la prochaine vidéo. Et n'hésitez pas à vous abonner si vous découvrez cette chaîne-là pour la première fois. Et je vous dis à très bientôt sur Diamantors. Ciao.